Lis contis des mans verdis. Idee e tescj di Roberta Masetti. Dilunc de gnot dai muarts, dal 1 al 2 di Novembar, in dutis lis glesiis si sunavin lis cjampanis, almancul fin a miezegnot. Ai sunadôrs, lis fameis ur davin di mangjâ i gnocs fats di pueste, o la cjar cu la polente cjalde e il vin cjapât sù cu la caritât. Timp indaûr, il sun des cjampanis al jere doprât par clamâ a messe, par pandi lis nassitis e lis muarts, par segnâ lis oris e par visâ se a jerin pericui. Cussì, par che si podès capî di ce che si tratave, lis trê cjampanis a vignevin sunadis in diversis manieris. Dut câs, il mût di scampanotâ al cambie di paîs in paîs. Lis cjampanis di fieste a sunin in sincronie fra di lôr, cuntune secuence continue di glons, de piçule ae grande: un, doi, trê, un, doi, trê. Pai muarts, in cierts paîs, le sunade e je chê dal dopli ledrôs, o ben lis cjampanis si sunin in sincronie contrarie, de grande ae piçule: trê, doi, un, trê, doi, un. In altris lûcs, simpri le gnot dai muarts, lis cjampanis che a sunin a son nome dôs. Un grazie pe informazions tecnichis a Gianmarco Pitton, dai scampanotadôrs de Chino Ermacora. Mandi!